wajahmu dari segenap jurusan. Aku menyaksikan zaman berjalan kalang kabutan. Aku melihat waktu melanda masyarakatku. Aku merindukan wajahmu. Dan aku melihat wajah-wajah berdarah para mahasiswa. Kami adalah pagi hari bibit ditanam. Kami adalah cahaya kehidupan emas. Rencana yang emas adalah merdeka bagi pengantin. Rancang kenapa justru dan emas logam bercahaya ditempa di landasan, diuji di dalam api. Burung merak sastra Indonesia modern lahir di Solo hari Kamis 7 November 35. Ibunya seorang penari keraton, ayahnya seorang guru dan pemeluk agama Katolik. Curendra Broto yang kemudian menjadi Wahyu Sulaiman Rendra atau cukup dengan Rendra. Pertama kalinya dalam hidup saya merasakan seperti patah hati, sengsara itu, sengsara. Belum, nggak ngerti apa yang mau dipegang. Kehilangan diri. Dan alhamdulillah kok saya nggak pernah merasa kayak gitu lagi. Tapi waktu itu saya merasa kayak gitu tuh. Loh gimana tuh? Jadi tidak bisa berdamai dengan kelahiran saya. Saya lahir, saya hidup di dunia kayak begini itu apa itu? Wah, saya mencoba ya bicara dengan guru saya, direktur, dengan ayah saya, semuanya menjelaskan ini baik kamu tuh bagian bahasa. Ini cocok dengan bakat kamu, cocok dengan nama kamu. Tidak cocok dengan cita-cita saya bilang gitu. Wah, terus mulai kelakuan saya buruk waktu itu. Kalau saya ingat lagi itu, lalu mulai saya supaya ada naluri mau brutal gitu ya. Wah, terus waktu saya menyadari gitu, ya lebih baik saya minggat aja daripada berpanjang-panjang saya menunjukkan kelakuan buruk pada guru, pada direktur dan kepada ayah saya. Saya minggat dengan berbekal beras ya, sedikit ada uang sedikit gitu. Baik, saya ambil sepeda, saya minggat. Terus saya ada niatan mau puasa 9 hari. Orang saya bilang neges kasaning Jawoto gitu kan ya. Jadi saya mau bertanya kepada yang memberi hidup ini, apa kehendakmu atas diriku? Sebab saya tidak punya kehendak apa-apa lagi. Masa kanak-kanak saya itu memang suka sekali seni pertunjukan itu. Saya suka. Terutama seni tradisional, wayang kulit, arje, ketoprak, ludruk, lenong, besut, gambang kromong, wayang potehi. Wah, itu saya menonton itu dengan sangat agresif, mencari-cari kesempatan, menempuh jarak jauh. Dan kalau saya menonton itu, pertunjukan itu, tidak cukup nonton pertunjukannya, saya juga menikmati persiapannya. Kadang-kadang saya datang ke tempat orang yang menanggap ya, yang punya peralatan, ya. Padahal saya nggak kenal lama, tapi lama-lama dikenal dan kadang jadi terus kayak dianggap akrab dalam tempo berapa jam saja, nggak sampai 1 jam kadang sudah akrab. Sini nak, ini terus jadi kayak tamu keluarga. Jadi terus wah, saya menikmati persiapannya loh. Dapurnya, aktivitas di dapurnya ini
lalu orang-orang datang bersiap-siap untuk berjualan apa itu, wah. Nah, suasana semacam itu loh yang suasana yang total dengan komunitas, wah itu selalu mencekam saya. Pengetahuannya tentang seni panggung itu mengantarnya memimpin bengkel teater yang berpusat di lahan 2,5 hektar di Cipayung, dekat Depok, Jawa Barat. Bersama para pendukungnya, ia hidup sebagai petani dan beternak dengan latihan rutin teater tiap hari. Dorongan waktu saya menjadi mahasiswa, didorong juga oleh teman-teman yang menganggap saya punya bakat berteater gitu. Yang terutama itu Umar Khayyam, waktu itu sudah menjadi sutradara terkenal di Gajah Mada. Kemudian Subagio Sastrowardoyo, lalu Imam Sutrisno, Kusno Sujarwadi juga. Itu banyak mendorong saya supaya berteater. Wah, bakat Mbak Yu Khayyam juga mendorong saya. Tapi saya memang kurang suka sih, jadi ya saya ogah-ogahan saja. Begitu juga Teguh Karya, Sim Adi Limas, itu mendorong saya supaya saya itu serius berteater. Pada masa pemerintahan Soekarno, ia mulai menyatakan protesnya. Ia menentang pelarangan manifest kebudayaan yang dilakukan atas tekanan dari Lembaga Kesenian Rakyat atau LEKRA yang berafiliasi pada Partai Komunis. Lalu juga kecuali itu, saya banyak sering mendadak ditahan untuk diinterogasi oleh DPKN. DPKN itu ya semacam apa ya, dinas rahasia ya, dari kepolisian atau begitu. Waktu itu zaman Soekarno itu. Tapi saya kan juga tidak ada pengalaman diinterogasi ya. Setiap kali diinterogasi, saya itu kayaknya tidak sekedar menjawab ya atau tidak, tapi saya berusaha meyakinkan. Jadi kayak orang berdebat saja. Misalnya kalau dibilang tuduhan pada saya itu apa itu anti revolusi. Wah, Anda ini anti revolusi. Nah, saya bilang, loh, saya tidak anti revolusi, saya tidak percaya pada revolusi. Wah, sikap begini nih. Wah, loh, bagaimana nih pemimpin besar revolusi kita, Bung Karno, mengatakan bahwa revolusi ini tidak akan belum berakhir nih. Revolusi yang terus menerus. Wah, kalau dalam kebudayaan saya bilang, revolusi yang terus menerus itu kacau, itu tuh tidak mungkin peradaban di kebudayaan berdasarkan revolusi itu tidak ada. Tidak ada satu contohnya di dunia ini dalam sejarah umat manusia revolusi kebudayaan yang berhasil. Kalau revolusi menyingkirkan penjajah itu bisa berhasil, tapi kalau merubah kebudayaan dengan revolusi itu nggak ada yang berhasil. Oh, bagaimana ini Anda menyalahi doktrin dari pemimpin besar revolusi? Ya memang dia yang salah melihat sejarah. Lihat saja dong, revolusi Prancis misalnya. Apa akan revolusi selesai yang lahir Napoleon? Nah, sekarang ini revolusi yang berjalan di Rusia dan lain sebagainya. Saya sudah ke Rusia belum lama ini, dan di sana masih kurang makan, masih kurang alat penghangat kalau winter, bahan penghangat kalau winter. Wah, itu jauh daripada berhasil. Dan juga ya ada kritik-kritik saya begitu pada apa yang terjadi di Rusia dan Tiongkok yang saya lihat pada tahun 57. Wah, itu tuh. Jadi sepertinya saya memberi ceramah gitu. Dari sana itu ya terus. Nah, kan ya, tentu ada teman-teman juga yang nyelundup di sekitar situ kan. Mendengar saya begitu tuh bilang, ini gendeng Rendra ini. Diinterogasi kok malah beri ceramah gitu. Nah, pada waktu akhirnya saya bisa diusahakan keluar gitu. Cuma ditahan 2 malam aja. Sesudah menikahi Sunarti, gadis yang jadi mata air sajak-sajaknya, ia menerima undangan ke Amerika. Semula hanya untuk mengikuti seminar di Harvard University, tetapi menjadi lebih lama sehingga istrinya menyusul pula ke sana. Lalu akhirnya saya usul supaya saya masuk saya tak masuk American Academy of Dramatic Arts karena saya pengen banyak pergaulan. Wah, di situ kan bergaul ya, wah, banyak cewek kayak
Dengan motivasi pergaulan itu saya masuk situ kok diizinkan oleh Rockefeller Foundation. Ya di samping dikasih visitor grant, saya dikasih juga kesempatan untuk mendaftar di American Academy of Dramatic Art. Ya tentu pelajarannya ya sudah ada di buku semua kan, jadi ya tidak terlalu banyak apa yang bisa dipelajari. Tetapi mereka senang sekali waktu saya mengintrodusir teknik-teknik yang dari timur kan, kayak teknik persiapan ini itu, pernapasannya yang gitu-gitu tuh ya mereka kan seneng kagum-kagum. Nah saya lalu diminta juga memberikan workshop di bidang itu di sana. Amerika membuat Rendra mengembangkan bakatnya secara optimal. Ia mendirikan bengkel teater 1 Oktober 1967. Satu kelompok teater paling menghebohkan di Jogja dan yang bertahan paling lama di Indonesia, baik sebagai aktivis kesenian maupun lembaga swadaya masyarakat. Kegiatan Rendra ini memberi inspirasi akan menjamurnya berbagai teater, kegiatan drama absurd dan eksperimental, teater mini kata yang kontroversial. Yang aneh dan dirasa juga orang-orang banyak ya. Betapa banyak juga kejelekan dan keburukan kelemahan pada orang Amerika dan sebagainya. Tapi di Amerika itu oleh karena suasana di demokrasi yang betul-betul meluas dan mendalam, sekalipun ada kelemahan-kelemahan yang banyak juga, dorongan mencipta itu besar sekali, kuat sekali. Rupanya orang yang datang sana itu dorong ciptanya itu tumbuh gitu. Oleh karena kebebasan tadi, kebebasan menyatakan diri gitu. Dan itu saya kira salah satu hal yang mendorong Rendra juga menjadi besar, lebih besar lagi dari waktu sebelumnya. Aku tulis pamflet ini karena lembaga pendapat umum ditutupi jaring labah-labah. Orang-orang bicara dalam kasak kusuk dan ungkapan diri ditekan menjadi penghiaan. Apa yang terpegang hari ini bisa luput besok pagi. Ketidakpastian merajalela. Apa yang pasti hanya yang datang dari kekuasaan. Di luar kekuasaan, kehidupan menjadi teka-teki, menjadi mara bahaya, menjadi isi kebun binatang. Apabila kritik hanya boleh lewat saluran resmi, maka hidup akan menjadi sayur tanpa garam. Lembaga pendapat umum tidak mengandung pertanyaan, tidak mengandung perdebatan, dan akhirnya menjadi monopoli kekuasaan. Saya pikir berbicara soal Rendra mesti tidak lepas dari soal kesenian dan politik. Saya melihat politik itu bukan politik ansih, tapi politik berkebudayaan. Nah, politik berkebudayaan adalah politik yang dilandasi dari logika, etika, dan estetika. Nah, ketika kita berbicara soal logika, etika, dan estetikanya Rendra, maka sebelum tahun 80-an, saya pikir Rendra sangat logik sekali berbicara soal-soal politik. Saya mengenal Rendra cukup lama. Dan bermula dari keterlibatan Rendra pada saat beliau itu ditangkap dan ditahan ya, pada sekitar tahun 78 lah ya. Sebelum itu saya hanya mendengar Rendra, membaca melalui surat kabar gitu ya, dari literatur, tapi tidak pernah mengenal orangnya gitu ya. Tapi tahun 78 itu saya tersentak ketika mendengar beliau ditangkap dan ditahan, bahkan diperlakukan amat kejam gitu ya. Dia dipukul, disiksa, bahkan dihina itu. Dan itu membuat saya marah ya. Saya ingat malam itu ketika saya dengar
Rendra dan Fatwa dipukuli di tempat tahanan di Guntur, saya tengah malam itu juga datang ke Bang Ali dan bersama Bang Ali yang juga amat spontan ya, langsung menggebrak Laksamana Sudomo yang ketika itu Panglima Kokamtib yang untuk memprotes perlakuan yang biadab itu. Sejak itulah saya dekat sama Rendra. Pada saat-saat yang diperlukan, Rendra tampil sebagai hati nurani dan juru bicara masyarakat. Ia menyuarakan hal-hal yang tabu dibicarakan. Dengan demonstrasi maupun melalui puisinya, ia mengkritisi proses pembangunan. Ia menggugat berbagai penggusuran, penyalahgunaan wewenang, dan korupsi. Tragisnya, ia justru ditangkap di depan para pengagumnya pada saat membaca puisi di Taman Ismail Marzuki. Di tempat itu pula, ia sering mendapatkan penghargaan baik dari pemerintah maupun dari masyarakat, baik diharapkan atau tidak diharapkan. Dalam keadaan apapun saya itu tanpa harapan. Memang tahun 78 itu tekanan luar biasa. Itu masyarakat dalam artinya dinamika bangsa lagi memprihatinkan ya. Kekurangan toleransi. Saya baca saja dilampar gas amoniak, dikasih surat kaleng, ancaman-ancaman, terus akhirnya berakhir dengan saya ditahan. Saya tidak dicampur dengan tahanan politik, tapi saya dimasukkan ke Guntur, dicampur pembunuh, perampok segala macam itu. Ya, bahkan saya pernah diisolir di sel isolasi. Tapi kok ya, ada rasa saya itu ya kayak berhadapan dengan saudara. Ya kan kawan dan lawan itu saudara memang. Dan satu kepentingan, ada perbedaan yang di sana itu lebih kuat dan lebih kasar, lebih caranya lebih dan punya kesempatan untuk melakukan kekerasan gitu. Tapi semuanya ini tidak ada faedahnya untuk dihadapi dengan kebencian dan dendam juga. Sebab kebencian dan dendam itu pada akhirnya akan membakar diri sendiri, menghabiskan energi kita, dan lalu akan selalu salah alamat. Dan yang didendamin, yang dibenci itu mungkin orang yang keliru, tapi bukan orang yang tanpa maksud baik gitu ya. Jadi, maksud baik dan maksud baik memang bisa berlaga gitu. Tinggal soalnya ini orang itu berada di pihak mana? Apa berada di pihak sekedar kekuasaan atau berada di pihak kesejahteraan umum, kesejahteraan rakyat, jadi memihak kepada rakyat. Jadi ya justru malah penyadaran saya di tahun 75 itu membuat saya lebih siap menghadapi konflik-konflik, sampai pada akhirnya penahanan itu saya itu secara mental siap ditahan. Sajak-sajak Rendra menjadi bekal para mahasiswa untuk berunjuk rasa, menjadi bahan doa, menjadi surat cinta, pamflet sosial politik, serta renungan para pencinta lingkungan. Sandiwaranya paling luas dikenal. Rendra membawa rombongan teaternya untuk pentas di Eropa, Jepang, dan Amerika. Ia sendiri membaca puisi hampir di seluruh kota besar dunia dan kota-kota kecil tanah airnya. Penggemar Rendra meluas ke berbagai kalangan, dari kalangan seniman hingga politisi. Sepak terjangnya menjadi perhatian berbagai kalangan, baik pendidik, pengacara, hingga kalangan aktivis muda. Yang saya khawatirkan, dan mudah-mudahan ini tidak terjadi, Rendra ini sudah sering disebut sebagai si burung merak, dan kita tahu burung merak itu bagaimana. Saya sangat harapkan Rendra tidak merasa sudah mencapai satu puncak yang menjamin citranya sebagai Rendra yang sekarang, artinya menjamin terus gitu ya.
saya tidak mengharapkan Rendra memasuki suatu periode anti klimaks. Tapi periode anti klimaks itu bisa terjadi kalau andalan Rendra itu citranya sebagai burung merak. Saya lebih suka anggap saja Rendra burung gelatik lah gitu ya, yang enak dipandang tapi tidak gampang disentuh. Dan apabila aku menulis saja, aku juga merasa bahwa kemarin dan esok adalah hari ini. Bencana dan keberuntungan sama saja. Langit di luar, langit di badan, bersatu dalam jiwa. Kami adalah pagi hari. Kami adalah cahaya yang pertama. Bumi keras, batu keras, berantuk dengan mimpi. Manisku, manisku, sepasang pengantinku. Bumi keras, batu keras, berantuk dengan mimpi. Manisku, manisku, sepasang pengantinku.